Dans une vallée paisible où le vent murmurait doucement entre les hautes herbes, vivaient deux cygnes, blancs, gracieux, inséparables. Tous les animaux les admiraient. Ils volaient ensemble, ils mangeaient ensemble. Ils se reposaient côte à côte sous le soleil doré. Leur amour était doux, stable, silencieux. Mais même le lac le plus calme peut cacher une tempête. Le cygne mâle, Arin, aimait profondément, mais il portait quelque chose de lourd dans son cœur. Le doute, non pas parce que sa compagne Lyra avait fait quelque chose de mal, mais parce que la peur parle parfois plus fort que la vérité. Un jour, un corbeau se posa près d'eux et ricana. « Tu crois vraiment qu'elle resterait si quelque chose de mieux arrivait ?» Ces mots étaient petits, mais ils plantèrent une graine. Et le doute a besoin de très peu d'eau pour grandir. Arin commença à observer Lyra. Quand elle volait seule, il se posait des questions. Quand elle parlait à un autre oiseau, il devenait nerveux. Quand elle revenait tard du lac, son cœur brûlait de soupçons silencieux. Lyra remarqua le changement. « Pourquoi me regardes-tu comme si j'étais une étrangère ?» demanda-t-elle doucement. Arin força un sourire, mais au fond, il la testait. Un soir, Arin prit une décision. Si son amour est vrai, elle le prouvera. Le lendemain matin, il fit semblant d'avoir l'aile blessée. Il resta couché près des roseaux. Quand Lyra le vit, son cœur se brisa. « Arin, que s'est-il passé ?» Sans hésiter, elle resta à ses côtés. Elle chercha des herbes. Elle le protégea des renards. Elle mangea à peine. Elle ne dormit presque pas, pendant des jours. Les autres animaux murmuraient. « Elle est naïve. Il ne volera plus jamais. Elle gâche sa vie. » Mais elle resta, parce que l'amour ne calcule pas. L'amour reste. La 4e nuit, Arin se leva. Son aile allait parfaitement bien. Lyra le regarda. Le silence tomba. « Tu n'étais jamais blessé, n'est-ce pas ?» Arin baissa la tête. « J'avais juste besoin de savoir si tu resterais. » Le vent devint froid. Lyra recula. « Tu n'avais pas besoin de preuves. Tu avais besoin de confiance. » Des larmes brillèrent dans ses yeux. « Tu n'as pas testé mon amour, tu as blessé mon cœur. » Profonde tristesse. Quelque chose de fragile se brisa cette nuit-là. Non pas parce qu'elle cessa de l'aimer, mais parce que le doute avait déjà blessé ce que la confiance avait construit. Les jours passèrent. Elle resta. Mais son rire était plus discret, son regard plus distant. La confiance, une fois fissurée, ne revient jamais exactement comme avant. On peut réparer une branche cassée, on peut calmer une tempête, mais quand le doute entre dans l'amour, il laisse des cicatrices. L'amour ne grandit pas dans la suspicion, il grandit dans la foi. Quand vous testez quelqu'un qui était déjà loyal, vous pouvez réussir le test, mais perdre la relation. Question de réflexion. Avez-vous déjà testé quelqu'un qui était sincère? Écrivez confiance dans les commentaires si vous croyez que l'amour a besoin de foi, pas de preuves.